Yabalala. Hey cwaka. Guys, sizawufumana ubhuti wethu uThandikhaya Magamu. Upoet yethu. Emva koBhuthandikhaya Magamu, ndizawucela iijaji zethu zizokusinika nje i-general comment kwii-poets zethu. So please guys, sicela nizole nimamele amabali aba bantwana namhlanje abawashera nathi. Abalulekile kakhulu. Thank you poets zam. Bhuti wam, the stage is yours. Hayi, igama lam ndinguThandikhaya Magama, ndihlala e-Site C. Xa ndilapha estage ndinguThanda Isihobe. Sithande ndoda. Ndingulaa mntu uzalwa ngabantu besintu apha kwantu, abo ngootshatshu, ngoontumbana, ngabo abandenza ndizive ndingumntu phakathi kwabantu. Kaloku thina apha kwantu umntu ngumntu ngabantu, ndinguye laa mntu. Yona. Mna ndingutshatshu uNtumbana uMawuse, kum basaphila, ababhubhanga, abafanga, abaswelekanga uqaqaqa, abawunabelanga, balibelanga bakulo mama, abangombathano matshayo okhandenyawa loxesibe. Xelela ngamabhaca kum basaphila, basabaleka pha kum ngaphakathi egazini. Nangona nje mna ndikude ebuntwini, ndinkqonkqozela ukuya ezulwini, ke ba ndithetha kuvokotheke kube kanti kuza kuvakala, nto nje amazwi anqongophele emlonyeni, anqongophala mhlawumbe bezikhanyelanga, basisuse esintwini, basisa ebhayibhileni, bagqiba basenza salibala ngabo abo basenza sangabantu. Mna andisoze ndalibala ngabo abo endithwele intsikelelo zabo apha emzimbeni. Ifuna intlahla apha empilweni, nto nje ndiyabethakala kubuhedeni. Ibhayibhile zivale vince zam iindlebe, andabeva bona abazamile ukundikhwaza bendinqanda, andabamamela, ndazenza ukleva. Kaloku ukwezam iindlebe bebevakala njengamageza, neentsikelelo ezisuka komdali kum akhange zize. Kodwa xa kunamhlanje ndiyasola kuba ndiyasokola, ndiyimpulakalujaca nanto baneentsuku zokuphila sekukufuphi lo mhlaba ndiwunabele, thongo lam ndilamlele, ngawundixelele ndenze ntoni ukuze ndiphumelele ebuntwini ndibuyele, ngoba abadala bakhona ndithwele bona, nto nje engcwele incwadi ithi ndiyona. Ndiyavuma zikhona ezam iintsikelelo, ndiyazibona ndithwele zona, nazi apha kum ngaphakathi zibhalwe ngegazi. Ndinguye laa mntu uzalwa ngabantu besintu apha kwantu, abo ngootshatshu, ngoontumbana, ngabo abandenza ndizive ndingumntu phakathi kwabantu. Yho. Lu. Ebeluthi kanimamele ke lu. Ndifana noYobhi, umnyamezelo wembulaleko, umnyamezelo obunzima, ndifana naye uYobhi. Mna ndifana noYobhi ngentlungu esisemagxeni, bona bandiyekele bunzimeni, ndindodwa embuzweni, eselilahlwe nangwam umndeni, andiyowonke ekuhlaleni, ndibizwa ngamagama nezithuko, ndingungantweni kanti ndenzeni apha emhlabeni? Ngaba kukhona endamhlaba entliziyweni, ndamthumuka enxebeni? Ndiphenduleni ukuba ewe, ndixoleleni. Ndibizwa ngomqaba apha ekhayeni, bathiwa kutata mandimgrumbe emangcwabeni, ndimvuse ekufeni, bandilibele. Bandilibele uba ndisenenxeba elingekapholi entliziyweni, bona bandilibele. Abandilibele kokuba akupheli usuku lingahlangi ithontsi leyinyembezi esidleleni, kuba ukwezam indlebe kusavakala ilizwi likatata sithi uzulithanda ikhaya nyana. Ndifana nayo uYobhi, ungumnyamezelo wembulaleko, ungumnyamezelo obunzima, evuthuza umoya ndiyaqina Yehova, ziyehle zam iinyembezi esidleleni. Bona bayandibuza ndincekelele ntoni, ndifuna ntoni, ndingafunwa nje kulo mndeni. Esikolweni andimameli, bona bathi andikhathala, bayazi ndifana nayo uYobhi, ungumnyamezelo wembulaleko, ungumnyamezelo obunzima, sele evuthuza umoya ndiyaqina. Sele abam abahlobo bendibuza ukwenda kukamama, ndityhafa ndiyeke. Ewe, ndiyavuma ezabanintsi iintliziyo ndizophulile. Ubunzima ndibanikile, intlungu ndibafisile, iinyembezi kubo ndizehlisile. UYehova ndimonile, uSathana ndimdumisile, ndizixhaxhile, ndizixhokonxile, ndizixhwithile, ndizixholaxholile, ndixhentse, ndizombelela phezu kwezam iintliziyo. Kodwa Yehova, ingabe yam imithandazo zakuyiva, ezam izono ungabe uzazixolela kulo mlambo wesikizi, ingabe uzandenyula ebugqwebeni, ingabe uzandihlangula awam amanxeba, ingabe uzawabangula, kuba nawakaYobha amanxeba wawabangula. Inkosi. Yho! Yeah, man. Oh my God. Guys, yini? Kumnandi apha. Ndiphilile, ndiphinde ndigule, ndiphinde ndiphiliswe kanini, and that's what poetry does. That's what poetry does. Iyagulisa ngoba ibhalwa ngabantu abagulayo. Iphinde isiphilise futhi. Thank you so much for the beautiful poetry. Thank you so much. Hayi man, niyabhala. Nibadala bantwana ndini. Niyabhala. Niyabhala, nibadala man. NdinguYobhi. Ndingubani? NdinguMama uYobhi. Hayi bo! Ndingubani? NdinguLinomtha. Ndingumfazi. Ndiyimazebele libhonxile. Ndingumfazi. Ndiyintsengwanekazi yokwaniselela ihasi. Ndisisangxa simpiko zokuthwala ulutsha. Ndilukhozi lutinga ngaphandle kwempiko. Ndisingxobo sithwala amadoda tyhini nasi isizwe. Ndingumfazi. Ndilukhwezi kwisithokothoko sobumnyama. Ndililifu lifukamile ze liphalaza imvula mhla ngembalela. Ndingumfazi. Ndisisikhukukazi singalilisela tyhini naliqanda. Ndiyindlovezela amandla noxa selithole. Ndingumfazi. Hayi suka bantwana ndini, niyabhala. Hayi bo! Ijaji zam apha. Hayi suka bantwana ndini, niyabhala. Hayi futhi yazi xa Hayi bo! Hey, hey! Hey, hey! Hey! Xa ndihleli xa endlini ndibhala ne, ndicinga uba ndintswempu ndedwa. Well, ndiyazazi uba ndintswempu ne, qha ndiye ndicinga uba ndim ndedwa ndintswempu until namhlanje. Ntswempu, nintswempu, nintswempu. I swear, yeah, nintswempu man. Yizani sisi wam. Wow. Xa sibuya ebreakini ne, sizawuqala ngovusa umzikathi ne. Xa sibuya nje, bhuti wam, sivula ngawe. Hi poets. Ninjani poets. Hi audience. We all good? Yeah, good. All right. We're just gonna give a very very small feedback from what we've seen as the judges. Siyabulela kakhulu nge-poems zenu. You guys are making us ding dong right now. So thank you so much for those poems. We're gonna have a next round after a break. But so far so good. We're very happy with your performances so far, and yeah. Hi everybody. So just a few things that I noticed. A lot of the poets, when it comes to stage presence, it means that you have to ground yourself on the stage before you speak. And if you move, please move with intention. And I know a lot of the time when you speak to the audience, it feels as if you are in your poem, you're trying to remember your words, but eye contact is important with regards to connection with the audience, because a lot of the time then you get lost. Also, just with writing and technique, the storytelling is good, but I'm not saying that there is, for instance, introduction, middle work, and then conclusion, but it helps if you have some distinctive form in your poetry. Also, if you make use of the actual devices, we're not asking you to have the entire poem that rhymes. Poems don't have to rhyme, but I'm saying if you are going to use things, be very meticulous about it. Metaphors, similes, imagery, alliteration, the sounds. I heard a lot of alliteration, which is really great. And the most interesting poetry is when you have that wordplay that keeps people captive. You want people to be engaged with your words. I think for now, that's all I have to say. Morning. Hi. Zininzi into endiye ndizithetha ne, qha ndinqandiwe kwathiwa ezinye masingazithethi ngoba mhlawumbi. Sizabe sikopisa abalandelayo at the expense of abasebevela apha, ne? That being said, xa ume apha zazothi nandithi uvuke namhlanje usithi uza kwi-prim poetry, andithi. So what I'm looking for ndihleli kulaa ndawo is i-conviction yakho. Ndikhangela laa nto ibithe kuwezi apha. You know, aside from the fact that ndibhala kamnandi, ndimhle, ndichokozile, or ndi-outer grand, bazancanywa bonke, and nton. Sikhangela laa nto leya, le ibikhupha endlini. And there's a difference between ukuma apha and recite your poem as you would phaa endlini phambi kwesipili nomntana kokwenu ona 7 months, and ukuyithetha apha as though there was a fucking gun held to your head and it was the last breath onayo ebomini and the only moment ibelapha ngoku. I need a bit more of that. Andithi ubani akenzanga ntoni, ubani wenze ntoni, but ndithetha ngenjongo yakho nalaa nto uqhubayo ithe kuwe ngumbongo le nto uyibhalileyo. Andithi akho mntu ufike kuwo wathi ubhale imibongo wena. So I'm looking for that extra push that takes this thing beyond la page nge-13 kaFebruary ngo-8:15 ngoku unxibe yellow ngale mini ubuyibhala yona, and that decision that ndiza kuma phambi kwabantu ndizokwabelana nabo ngale nto ndiyinikiweyo ngalo mntu ndinikeleyo, irrespective of who or what you pray to lapho. But that thing, man, le ithe kuwe thatha le nto kuzo zonke ezi zakhono uzinikiweyo, khawuxhathise ngesi uze naso apha phambi kwabantu. And that is what will define ilantuka, i-difference between umbongo wakho xa uimeylele wona ndiwufunde xa ndigqiba ukorobha endlini ndilindelwe yisaphara ekufuneka ndiyiphakele abantwana, and the fact that hold the fuck up, kukho umntu phambi kwam who is here to perform something. Mandiyeke yonke le nto ndiyenzayo ndijonge ndimamele yena is what I'm personally looking for. Sharp. Bethunana, siyabulela kakhulu kwi-poets eseziperformile apha. You guys are awesome. 5 to 10 minutes break. Sike solule namathambo. Siyabuya.